Hello, kembali lagi kita dalam segmen yang seterusnya. Kita akan ceritakan cerpen di hujung ombak lagi kan. Cerpen di hujung ombak nih saya lupa pula bagi tahu yang di pertama tadi, segmen pertama yang cerpen di hujung ombak ini mengandungi 10 buah cerpen. Dalam 10 buah cerpen ini kesemuanya menceritakan tentang tema kemiskinan dan perjuangan, dan hampir semua juga menggunakan latar yang sama juga di pulau, dan menceritakan tentang cabaran-cabaran masyarakat di pulau. Oke, tadi kita sudah dengarkan cerita pasal apa tadi, di hujung ombak, di mana pada permulaannya mereka menemukan sebuah pulau itu. Oke, cerpen yang kedua dalam cerpen saya ini sebenarnya pokok bambangan, tapi saya akan menceritakan cerpen hilang lah, sebab ialah saya tidak ceritakan semua, saya ceritakan mungkin 2-3 cerpen sajalah. Mana tahu kamu tertarik kan dengan cerpen saya. Oke, cerpen hilang hilang ini sama juga, dia bertemakan kemiskinan dan perjuangan. Jadi saya ceritakanlah serba sedikit apa dia punya sinopsisnya. Oke, cerpen hilang ini dia mengisahkan tentang kehidupan masyarakat nelayan di sebuah pulau yang pada awalnya hidup yang pulau tu hidup aman dan harmoni, tapi pada mula-mulanya dalam cerpen hilang ni pulau tu tidak apa-apa, masih kosong. Dan sehinggalah pada suatu hari terdetik di hati pemimpin yang ada di pulau itu untuk memajukan pulaunya. Terdetik di hatinya untuk memajukan pulaunya, jadi dia berusaha keras untuk memajukan, dia cari cara sampai dia dapat majukan tu pulaunya. Sudah dia dapat majukan tu pulaunya, masyarakat di situ hidup dalam harmoni lah bilang. Mungkin cabaran hidup mereka tu sikit-sikit saja lagi, sebab macam-macam sudah kemudahan yang dibangunkan oleh pemimpin di pulau itu. Jadi di situ dia coba bangunkan ada sekolah, ada klinik, ada banyaklah kemudahan-kemudahan yang disediakan. Jadi start dari situ juga anak-anak di pulau itu mula bersekolah, sebab ada sekolah sudah, ditubuhkan sekolah sudah, ada klinik sudah. Jadi anak-anak di situ start bersekolah, dan mereka pun mencubalah untuk membina kehidupan yang baru, hidup selesa lah di pulau itu. Sampailah satu masa pulau itu dilanda satu bencana, yaitu mesti kamu tahu kan bencana apa yang melanda pulau itu. Oke, dengar ceritanya. Oke, bencananya di mana pulau itu tiba-tiba terbakar. Satu pulau itu terbakar. Dia tidak juga penulis meletakkan situ, tidak juga satu pulau semua terbakar. Cuma ada separuh daripada pulau itu semua terbakar lah. Jadi termasuk sekolah yang baru dibina pun terbakar. Jadi penduduk di situ pun terasa sedih lah, sebab baru saja dorang mau menikmati hidup yang bagus lah, bilang orang bagus, habis itu bersekolah, tiba-tiba terpaksa lagi mereka berhadapan dengan konflik yang dengan cabaran terpaksa pulau dorang tu terbakar. Jadi sekolah terbakar, semua terbakar. Sedihlah dorang. Jadi disebabkan itu semua masyarakat di situ sedih. Dan hari itu juga ketua kampungnya tu si pemimpin itu dia kesal lah dengan dirinya, macam mana dia terdetik di hatinya macam mana dia mau bangunkan lagi pulaunya ni. Dia sudah habis beribu-ribu untuk membangunkan pulau itu sebelumnya. Tiba-tiba pulau itu dilanda kebakaran pula, yang melibatkan banyak rumah terbakar, sekolah terbakar. Jadi si pemimpin ini seorang yang tidak mudah berputus asa. Dia cari cara untuk membangunkan lagi pulaunya, sebab dia ni dia tidak suka tengok masyarakatnya yang di bawahnya hidup dalam kemiskinan lah begitu.
tapi apa boleh buat, terpaksa mereka hadapi. Sebab yalah, mereka terpaksa hadapi, baru sekejap mereka dapat keindahan itu, tapi tiba-tiba orang dilanda kebakaran yang besar. Jadi tidak duduk diamlah si pemimpin ini, dia teruskan dia teruskan apa dia teruskan juga untuk berusaha untuk membangunkan pulau itu, di mana dia usaha cari cara macam mana orang bilang, macam mana untuk bangunkan pulaunya lah begitu. Sampailah dia dapat membangunkan pulau tersebut. Di situ kita nampaklah usaha si pemimpin itu. Walaupun dilanda kebakaran yang besar, dia tetap berusaha bilang. Okay. Di situ itulah sedikit sinopsis lah dari Cerpen Hilang. Okay. Itu sedikit sinopsisnya. Jadi mesti dalam setiap cerpen mesti ada pengajaran, mesti ada nilai kan. Jadi pengajaran dan nilai yang ada yang dalam cerpen ini mungkin kita boleh tengok sama juga macam cerpen Di Hujung Ombak. Ada nilai kerjasama, ada nilai ketabahan, kerjasama macam kerjasama penduduk kampung. Kita boleh tengok kerjasama penduduk kampung membantu mangsa-mangsa kebakaran dan membina semula kehidupan baru mereka. Lagi nilai kedua, nilai ketabahan. Memang dapat dilihatlah ketabahan mereka, ketabahan penduduk kampung, sedangkan mereka baru saja bersenang-senang, tapi tiba-tiba dilanda kebakaran yang besar. Jadi terpaksa lah mereka tabah, tapi memang penduduknya tabah di situ. Termasuk kita boleh lihat juga dari si pemimpin yang tabah dengan dengan masalah yang mereka hadapi. Pemimpinnya sentiasa tabah. Begitulah, itu dua nilai. Okay, kita tambah satu nilai lagi lah, nilai tolong menolong. Tolong menolong antara satu sama lain, di mana antara masyarakat kampung bersama dengan pemimpin. Saya pun lupa sudah itu pemimpin. Pemimpin dengan masyarakat kampung saling tolong menolong untuk membangunkan pulau itu. Ada 3 nilai yang kita boleh dapati dalam cerpen Hilang ini. Kalau pengajaran mungkin kita boleh tengok banyak pengajaran yang boleh kita dapat dalam cerpen ini. Dari nilai pun kita boleh nampak sudah juga. Itulah sebuah sedikit saya ceritakan tentang cerpen Hilang ini. Mesti lagi satu. Lagi satu mesti kamu mau tahu lagi kan, apa lagi cerpen yang ada dalam cerpen Di Hujung Ombak ini. Tadi saya cerita pasal cerpen Di Hujung Ombak, sekarang pula saya cerita cerpen Hilang. Ada 2 cerpen sudah. Mesti kamu mau tahu lagi kan apa lagi. Saya cerita satu lagi lah, sedikit lagi, pasal cerpen Panggi di Dapur Tua. Panggi di Dapur Tua ini salah satu cerpen yang saya suka juga, sebab dia ini pasal budaya juga lah, pasal budaya masyarakat kampung di kampung itu, masyarakat yang berada di pulau itu, di mana cerpen Panggi di Dapur Tua mesti kamu tertanya-tanya kan, apa yang dipanggi nih? Panggi ini maksudnya sebuah kui. Tapi dia dipanggil Panggi lah. Dia menjadi sebuah kui tradisional yang mereka jadikan kui tradisional lah di pulau itu, di mana setiap apa-apa perayaan, mungkin kenduri kah, perkawinan, apa-apa semua gitu, perayaan besar lah di pulau itu, tidak tinggal kui Panggi ini untuk mereka sajikan dengan tetamu. Mesti ada itu kui Panggi itu. Panggi ini sebuah kui yang terkenal lah di pulau itu. Jadi kui Panggi ini hanya seorang sahaja yang pandai buat tu kui, tapi makin lama umur semakin meningkat, orang yang pandai buat kui Panggi ini mungkin dia kan umur semakin meningkat, sudah tua, jadi tidak kuat sudah mau buat tu kui, mungkin
resepi pun mungkin hilang-hilang sudah. Jadi masyarakat di kampung itu mencari pengganti yang pandai buat kue panggi itu, penggantinya untuk buat kue panggi. Tapi tidak satu orang pun yang pandai buat kue di kampung itu selain nenek itu dengan mungkin orang rumah nenek itu. Jadi orang di rumahnya itu hanyalah cucunya cucunya lah yang berusaha membuat yang orang bilang yang boleh jadi pengganti neneknya, sebab neneknya buat kue itu mesti ada cucunya. Jadi mestilah cucunya tahu apa yang membuat, apa yang diperlukan, resepi pun cucunya tahu. Jadi cucunya ini berusaha lah untuk menggantikan tempat neneknya, tapi adanya konflik pula di sini. Konflik dalam cerpen Panggi di Dapur Tua ini, di mana kan cucunya sudah jadi pengganti neneknya, tapi masyarakat kampung ini tidak percayakan cucu si nenek itu, sebab mereka beranggapan yang cucunya itu umur masih muda. Tahu kan dia tuh buat kue, dia masih muda, umurnya yang bukan untuk umurnya lah yang buat kue. Jadi masyarakat kampung ini macam orang bilang macam kurang percaya lah dengan kebolehan si budak itu. Tapi sebenarnya budak tuh pandai buat kue, sebab dia yang selalu tolong neneknya. Cuma dia tetap berusaha lah, dia tidak pedulikan apa yang orang cakap, dia berusaha sampailah dia pandai buat kue. Dua cerpen sudah saya cerita dalam segmen kita ini kan. Jadi segmen mesti kamu mau tahu lagi cerpen yang ada dalam buku Di Hujung Ombak ini. Kalau macam tuh kita sambung lagi dalam segmen yang ketiga. Jangan kemana-mana, jumpa saya lagi di segmen yang